من سيطرة العبادات تجاوز ما يستر عليك ولا يمنعك أي شيء من جانب الله ما يخزك كثيرة لم ليس مملكة الله لا همزة في الإيمان الحدية هنو هو كلام التغيه عندما يتكلم الله يهونك التغيه ينير الحياة مثل المملك لهذا ليس كثيرة لما المهتدي به من كبال الله يشكك فيما رزق أن الله قد علن التغيه الكيمة المعرفة من يحوز الكلام هي المهتدي غد الوصول إلا المواعيد غزة استخدمت كنون الله مع هدايا اليوم الله هذا مجيد نبينا في اتجاهين غن ترك الإسلام في التاسس نبي الإسلام هو المهدي الذي يكال إن إيمان محمد في تحرير وعي الدين في وصول الإمام أمر تحرير المجيد والتحرير النبي من جدعة المعرفة يشك في النظام النبوة ألن دعا الاتجاه يحفى دعا التي تتحدعني عفل الشعيري الصحيح المهجة الإسلام الذي يعفى المهدي أنا اسمي مهدي محمد أكل المسلمين أن يعيفوا الأمل الذي ينتج الدولة عمو لا تحسب للفلسطينيين في فلسطين الجواب هو الحقيقة الكميلة في بلد فلسطين مجدي وهو مجد المهدي وهو الحقيقة جوابي على الله كالله لي كما يوحى المهدي الفلسطيني على الزمان المهدي تعود عليه الروح كإمام سأكون في زن الإمام المهدي مثل الكيد الأخير الذي هو الأول مثل التالي أن كل الكيد كالله لقد وعدوا بالمعرفة الانترنت عملة دور المهدي في الجديد المهدي هو الله في الجديد إن الله المهدي والوحيد الذي يتفعد بإعادتي لهدني لقد احتبتت بعفل حقيقة أن محمد البلد الوحيد في العالم لماذا يحدي الله روحي من هو دليلي كالهلال المهدي إمام موسى لمياه بعد حقيقة هو الإمام المهدي ميعية على المهدي عملة الإسلام هي المية على الدين يومية على النبي يقول الله لي أنا أقول لك يا مصطفى الحجار في المنزل الأشكر يشير الذهبي الإسلام الجديد الحلفة الجديد الجميع يرد إن جزء من الذهب من عند الله الحد يا عش المجيد اسمه لهم بي القدم إلا إيران بيت الذهب هناك ذهب كيف تعدوهم بالذهب مجد المهدي المنبوبي ذهب المملك أكثر من دعاء للمسيح من حيث ثبت علم هجاعة الأرك وعيد المهدي هداية هجاعة وعي النبي الإيمان بالمهدي الدين الموعود بالوحيدة الإيمان والدلائل الإنترنت عملة الإمام الكاويم الذهبي الوحيد رحمة المهدي أنه روح الحليفة الحدية علي البحث عني لدي الكلمة كدوم الذهب هم روعة الذهب معي على البيت الجديد الحدية على الحجار الأبيض الكشف أجل الجوز الأبيض من الغمات الأخيرة ليس هناك شك في نظام النبوة ألن دعا الاتجاه يتلشى دعا التي تتحي دعني أفعل الشيء الصحيح المهجى الإسلام الذي يعفى المهدي أنا اسمي مهدي محمد أكل المسلمين أن يعيفوا الأمل الذي ينتج الدولة العمال لا يحم الفلسطينيين في فلسطين الجواب هو كل الحقيقة في بلدي فلسطين مجدي الذي هو المجد المهدي هو الحقيقة ردي على الله قال الله لي
لم يمهد الفلسطينية في زمن المهدي عودة إلا الروح كإمام سأكون في الدين الإمام المهدي مثل كيد رحيل الذي هو الأول مثل التالي أنا كل الكيد يقول الله لقد وعدت بالمعرفة عملت في الانترنتية دور المهدي الجديد المديه الله في الجديد إن الله هو المهدي هو الوحيد الذي يتفعد باستعدادي للإرشادك وكتبت بعفل سعد هزة أنا محمد البلد الوحيد في العالم لماذا يحدني الله بروحي الذي يحدني قال الله لي أنت المهدي إمام موسى لم يعد بعد كلكية هو الإمام المهدي فوق نعم أن مهدي يبكى شعير الإسلام هو المعار الديني وهو المعار الذي يفتح الرسول صلى الله عليه وسلم ليس هناك شك في النظام النبو على الدعاء التجاه يتلشى دعاء التي تتحي دعني أفعل شيء صحيح المحجة الإسلام الذي عرف المهدي أنا اسمي مهدي محمد أقول للمسلمين أن يعيشوا المال الذي ينتج الدولة المال لا يحم الفلسطيني في فلسطين الجواب هو كل الحقيقة في بلد فلسطين مجد الذي هم مجد المهدي وهو الحقيقة ردي على الله قال الله لي كم يا مهدي الفلسطينية في زمن المهدي العودة إلى الروح كإمام سأكون في دين الإمام المهدي مثل الكيد رحير الذي هو الأول مثل التالي أنا كل الكيد يقول الله لقد وعد بالمعرفة غملة الانترنت دور المهدي في الجديد المهدي هو ألا في الجديد إن الله المهدي الوحيد الذي يتفعد باستحدادي للإحشادك وتذبت بعلف السعة تهزة أنا محمد البلد الوحيد العلمي لماذا يحدني ألا بروحي الذي يحدني قال هل لي أنت المهدي إمام موسى المياه بعد كيادته الإمام المهدي فوق نوم أن وقت الشيع الإسلام هو المياه الديني وهو المياه الذي أحتأ الرسول صلى الله عليه وسلم قال لي الله أكل يا مصطفى ألا ملك الحجار في البيت الشكور اسم المجلد الحسيبك الذهب يعني ذلك جزل الإسلام الجديد قال هل لي أنت يا إمام أنت الحليفة الجديدة الكل يريد أن يعزب إلا هذه الاتجاه في الله عيش من المجيد للمؤمنين هو النبي الموعود يعد إلا فلسطين وعدا للأمة لقد كدعنا كيف نعيدهم بما يؤمنون بي المجد للمهدي تنبعت في إمامك بعلم فراء في ظل الأمة فلسطين تطوير مدينة مجد رسول الله عاد السيد المسيح لها حكاية أكثر من مملكة الأعزب مجيز المهدي وعد المهدي للهيل كان وعي الإمام بهجارة الإيمان بالمهدي يضعف إلا زعادة دعاء الله المعود في الدولة الرسول الأيمة والبحرين الإنترنت هو عملة الناس التي تنبى بها الله شرع الله كتاب بتيح للمحتوات رحمة الذهبية لمهدي فكت أزأنا روح الحل فتقول الله علي مع الحلفة الحجرة الفدية لديها الكلمة المزار الذهبي هوعي هوعات في البيت المرجعي الجديد أوعد أن أقدم لكم النصيحة بشأن الحجر الأبيض سيكون احتفاك الجوز الأبيض من الغمات هو الإرجاعات التي ستعيد الحلفة في أحد المهدي قد حلت تعالى كان يسوع المسيح الأهمني ألا أن
يحيط أوعيته للسير للإزاع الرحمة يسمى الحجاع بالإمام المهدي فلسفة الله تنبأ الله برأعض ممتحان بلين الله كدية تعزيل توعتي ظهور الحكمة التعمية للفكرة الجديدة الموعودة لعقل الله إن توعة الأمم للمحفرات عن شمس في الأحل للأحيل الكرة العين لم إحجاع شمس الغلب ولا تلمسير أقطاع من كساس أجاء السفن في العلم وحد المهدي للهيه أحكن وعي الإمام إمانه بوحد الله تعالى للرسول الهدي بعد النبي المهدي على الأيمات والشهادة الانترنت هو عملة الناس التي ينعلنها ألا أن يعاها السمو شرع الله كتب لي أيكاس من ذهب رحمني الله هز أن روح الحل فتقل الله نصيحة تحمك يقول الله أبعد عنك لدي الكلمة الجنيب الذهبي من الله يجعل الملابس العارية يريد أن نقدم لكم النصيحة بشأن الحجار الأبيض ارتكاف في الجوز الأبيض من الغمالت غلا عفحل التي ستكبر في المهدي عن تلمس العشيد الحمني الله النحيز وغيته عدتك الله أن تكارس بالرحمة الحجار المعروف بفلسطين الله La possession, en fait, elle vous prive au départ de savoir qui était possesseur. C'est pour nous que vous ne pouviez pas découvrir qui vous avez acheté. Et en fait, vous ne vous êtes jamais fait acheter. Et donc, comment quelqu'un a pu vous acheter ? Quand vous alliez, en fait, faire valoir votre prophétie et que, en fait, il n'y avait pas Dieu pour dire que ce que vous disiez était par exemple la prophétie. Eh bien, il n'y avait pas non plus quelqu'un pour dire que c'était votre Dieu. Voilà. Donc en fait, vous vous engagez à avoir quelque chose pour Dieu. Et Dieu prenait note en fait de ce que vous vous engagez. Il prenait des notes. Il disait, bon, ça il dit que c'est à moi parce qu'il dit Dieu. Ça il dit que c'est à moi, donc c'est ma prophétie. Ça il dit que c'est à moi, donc c'est à moi encore. Ça m'appartient. Et il ne faisait que ça. Parce qu'en fait, il n'avait rien d'autre à faire à part prendre des notes, puisque vous ne faisiez que parler sans Dieu. Et même quand vous parliez de Dieu, il savait que vous preniez en fait sur vous le compte, même de lui. Ben voilà. Donc lui, prenait son compte auprès de vous, en vous le redemandant à un moment donné, en vous disant « Mais tu m'as pris ? Tu m'as pris quoi ? Tu m'as pris quoi ?» Voilà. Et vous pensiez tout le temps que c'était quelqu'un, mais c'est quelqu'un en effet, après, qui est chargé par Dieu de vous redemander les comptes. Oui, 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 oui. La mémoire est importante pour que vous vous souveniez de cette qualité qu'il avait de mettre en garde tout le monde contre sa prophétie. Voilà, contre sa prophétie. Et en fait, à un moment donné, il y a quelqu'un qui vient et qui n'arrête pas de demander quelque chose, qui le demande tous les jours, qui le demande jusqu'à ce qu'il le récupère. Et en fait, c'est juste ce dont vous parliez qu'il veut récupérer, plus ce qu'il a parlé lui aussi. C'est pour voir si vous avez l'instinct. Vous avez l'instinct, le même instinct. Que de dire à un moment donné, mais ne suis-je pas moi aussi possesseur et donc n'ai-je pas possession de toutes ces choses ? Donc je fais quelque chose, moi aussi je demande et moi aussi je prends. Voilà, j'ai perdu, si vous avez deviné que j'étais le messager, je suis perdu. Si vous n'êtes pas loin de chez moi, c'est mystique, voilà, mystique, mystique, allez, voilà, mystique, allez, voilà. Vas-y, de ça il s'agissait, les apparitions que j'ai, hein. Plein d'apparitions qui me viennent. Allez, voilà. À chaque fois, des libertés, parfois même des directions, et aussi des l'islam qui apparaît, voilà, comme étant une vérité. L'islam qui apparaît comme étant une vérité. L'imam m'a dit, qui est protégé par les temps, qui est protégé par l'islam jusqu'au bout. De la maison, voilà, va voir cette maison, hein,
aller à la maison, j'ai toujours dit d'aller à la maison, aller aussi au prophète qui est réveillé, là, voilà, qui est réveillé, qui est messager, voilà, qui est messager, qui est profitable, il est profitable. Jésus qui est pro. Ouais, c'était moi. Jésus qui est profitable, qui est messie et qui est messager, qui est messager. J'ai enseigné, ça ne m'a pas plu quand vous avez dit que vous avez tout dit. J'ai dit beaucoup trop, j'ai fait beaucoup trop, je vais beaucoup trop au loin, voilà. Pour croire, là il est là, vous avez cru en Jésus, vous avez cru en lui, vous avez cru en ce qui est arrivé, c'était ce qui t'était dit, c'était ce qui était promis. Est-ce que vous avez aimé Jésus-Christ? Voilà la question de Jésus. Nous avons aimé l'islam. Mehdi, voilà, c'est ça. La prophétie, elle s'arrête là. Jusqu'à ce que vous soyez messager, messager, messager du prophète. Messager du prophète, voilà. Le messager du prophète, c'est la succession et c'est la bonne nouvelle. L'État qui veut rendre cette direction et qui veut aussi dire qu'elle s'est accomplie. Vous n'avez rien, je pense, pour l'instant. Si Jésus essaye de gagner du temps, vous n'avez rien. Messie essaye de gagner du temps, vous n'avez rien sans le messager. Messager qui fait gagner du temps à Jésus sur le bien guidé. C'est de la petitesse. C'est de la reproduction. C'est du parti de l'histoire. Arrête de la vue. C'est de l'eau. C'est de l'eau que vous venez boire. Voilà. Vous venez me voir et vous me demandez l'eau. Vous me demandez l'eau. Vous me demandez l'eau. J'ai Messie avec moi pour avoir de l'islam. La compétence. Je m'en fous complètement, si vous voulez, la différence entre moi et le gros. Voilà. Mehdi, voilà. J'ai présenté mes excuses à l'avance pour prophétiser qu'il est Messie et que c'est un imam. Voilà, c'est un imam. Mais je n'ai pas tout dit sur Muntadar, je n'ai pas tout dit. Mahak, le level, le niveau, voilà le niveau, la cadence, même la cadence où vous étudiez votre pouvoir, voilà, jusqu'à temps que viennent les oracles de la guidée, oui, les grands imams qui s'y mettent au travail. Vas-y, c'est bon. Voilà, c'est un grand pied de nez. Là, je vous ai foutu un grand pied de nez, comme un coup de pied au cul pour que vous vous décolliez de vos sièges. Que vous décolliez de vos sièges. Un coup de pied dans le cul. Ben oui, un coup de pied dans le cul. Mais je ne suis pas contre vous. C'est pour que vous montiez. Mais attends, je vous maltraite pas. Bon, je vous ai rien dit, hein. Vous oubliez ce que je vous ai dit. Mais je me connais pas. C'est bon, je suis monté. Le temps que vous ne connaissiez pas, j'étais déjà en haut. Eh oui. C'est savoir où on est déjà allé en haut et savoir comment y aller rapidement. Mais en fait, monter, monter, Montadar, là, monter, Montadar, qu'est-ce que c'est, Mehdi, hein? Ben, ça vous freine encore, cette question. Mehdi, en fait, qu'est-ce que c'est? Ben, c'est tout simplement une œuvre. C'est une œuvre, puisqu'à un moment donné, il faut statuer. Il faut dire qu'il y a quelque chose. Donc, il faut dire qu'on fait quelque chose. Oui, on fait quelque chose. Ben, que veux-tu faire? Ben, tu fais Mehdi, par exemple, l'œuvre, voilà. Tu fais Mehdi, la royauté, voilà. Tu fais Mehdi, la position, voilà. Tu fais Mehdi, la libération, voilà tout ça. Tu fais la libération, le grand Muntadar. Le grand parti, l'islam. Mehdi, les religieux du prophète, Muntadar et l'islam. L'islam guidé. En haut, l'État qui veut répondre maintenant. Répondre à cet islam qui veut s'élever par la bonne volonté. Oui, tout à fait, nous sentons que c'est la bonne volonté. Nous pressentons un saint dans cet islam, un saint. L'État, mec, ne peut plus digérer.
à un moment donné que personne n'est suivi. Ce saint, il ne peut plus digérer. Il fait quelque chose, voilà. Ben, il le fait, tout simplement. Pour ne pas vous le dire, à chaque fois qu'il l'a fait. Ben oui. Si vous n'êtes pas d'accord que l'État le fait, que l'État fait ce saint, c'est en fait que vous êtes du Mahdi aussi. Oui, vous êtes aussi du Mahdi. Vous êtes en fait du Coran du Mahdi. Le Coran bien guidé. On appelle ça le dernier Coran aussi. C'est un royaume, donc vous n'êtes pas forcément obligé d'être un État dans un royaume. Mais en fait, c'est concomitant, à un moment donné, avec ce que répondent les uns et les autres. De savoir quel était le messager de Dieu au temps de la venue du Christ. Au temps de la venue du Christ, quel était le messager de Dieu? Ben, les gens vont dire directement que c'est lui-même, le Christ, qui est le messager, puisqu'il est messager de Dieu. Mais après, pourquoi il y a un Mehdi, tu comprends? Et en fait, ils disent aussi que c'est la même chose. À un moment donné, ils disent que c'est la même chose. Et là, il y a des gens qui disent que ce n'est pas la même chose, qu'il y en a un autre, voilà, qui n'est pas pareil. Et en fait, pourquoi ils disent qu'il n'est pas le même? Ils disent qu'il n'est pas la forte, par exemple, religion. Ils disent qu'il est une autre religion qui existe, et ils disent en fait que c'est le même, mais en fait, ce n'est pas forcément connu de la même parole, par exemple. Ou ce n'est pas étudié du même parti. Et là, peut-être on est un peu savant de comprendre pourquoi ce n'est pas le même parti. Ce n'est pas le même parti parce qu'il y a ceux qui font et il y a ceux, en fait, qui veulent s'élever. Voilà, qui veulent s'élever et qui veulent croire en quelqu'un qui les élève. Voilà. Un autre qui veut croire en quelqu'un qui les fait faire. Et en fait, qui leur a fait aussi, qui leur a fait quelque chose, et donc qui leur a même donné quelque chose, sans qu'il n'ait eu besoin, à un moment donné, de faire. Voilà, tu le sais. En fait, si quelqu'un fait tout, on sait qu'il y a quelqu'un qui fait tout. Tu vois, tu es dans cette pensée qui sait un peu tout, et tu te dis, n'est-ce pas déjà le bien guidé? N'est-ce pas déjà ce qui était dit? Et en fait, savoir partout ce qui est dit, ça correspond en fait à une œuvre. Parce que tu sais un peu travailler, hein, ce qui se dit, voilà. Donc tu fais un peu fructifier nos œuvres. Jusqu'à ce qu'on ait la libération de toute l'action. L'action du parti. Maintenant, on parle du parti, on n'est pas toujours, hein, forcément que l'islam. Là, on peut parler de politique. Le parti majoritaire est-il le bien guidé? Ben je te dis, c'est rien du tout, voilà ce parti, s'il est juste le parti majoritaire. C'est en étant le bon parti qu'on va gagner, le bon parti qui ne se laisse pas surprendre, le bon parti qui a des oreilles pour entendre, le bon parti qui sait se mettre en avant, et qui sait porter l'esprit. Porter l'esprit jusqu'au bout, voilà, jusqu'au bout du politique par exemple, voilà. Ça, important de porter l'esprit jusqu'au bout du politique, de montrer en fait que l'affaire, elle était politique. Quand il y avait l'affaire, tout simplement, c'était politique. Vous savez qu'il y en a un qui vient et il y en a un qui est aussi le monde, Alors, choisissez bien ce que vous dites, hein. Choisissez bien ce que vous faites, choisissez le bien. Choisissez même plusieurs fois pour être sûr d'avoir bien fait votre affaire. Les conseils ne sont pas à prendre à la légère. L'État qui veut bien guider Moussa, par exemple. Mais Dieu m'a dit, Mehdi, hein, tu es Mehdi de l'imam Moussa, il m'a dit. Ben oui, c'est Mehdi de Moussa. Donc Moussa, je l'ai rencontré. Il m'a dit plusieurs fois, Mohamed aussi, je me suis souvenu. Mais je ne peux pas tout faire. Je ne sais pas pourquoi d'ailleurs. C'est à quelqu'un de tout faire, voilà. Je te dis, en fait, dans la logique des grands, c'est normal comme raison. Quand tu demandes à quelqu'un de tout faire, il va te dire, oui, c'est déjà là, je fais ce que j'ai à faire, voilà, tu comprends. Il sait qu'il doit faire, il sait qu'il le fait. Il y a même plus grand quelqu'un qui te dit, tu veux tout faire, tu viens me voir pour tout faire. Je fais tout. Je fais des cours, je fais des streams, je fais des libérations, je fais des causes.
Je fais des rangs, je fais des rangs. J'ai des filles superbes. Je veux te parler de la liposuction. Ben, c'est une technique horrible. Elle est horrible, cette technique de vous enlever de la graisse, de vous enlever du poids, là, par un découpage du ventre organisé par des médecins qui sont en fait bien expliqués pour vous appâter par des nouvelles techniques. Au corps à corps, hein, au corps à corps, ça se joue. Même dans le corps, le médecin qui va bien loin dans le corps, pour vous faire croire aussi sa philosophie. Mais vas-y, cette philosophie, est-ce qu'elle est la nouvelle pierre? Est-ce que c'est une pierre que Dieu a donnée, la philosophie? Dans mon courage, j'ai dit, la philosophie est une pierre. La philosophie est une pierre de Dieu, voilà. Jusqu'à temps qu'il découvre celui qui parle aux pierres d'argent. Celui qui parle à la pierre d'argent, voilà, la pierre d'argent. Quel est le rôle de la monnaie? Vous comprenez le rôle de la monnaie? Vous avez l'imam et vous m'avez donc l'imam. Maintenant, quelle est ma monnaie? Voilà, quelle est ma monnaie? Ben, il y a des prophéties hein, qui parlent de l'or, tout simplement, comme la monnaie, et qui parlent aussi d'Internet. Voilà, d'Internet. Ça se développe sur Internet et ça se développe aussi sur ceux qui prétendent avoir l'or. Avoir l'or. Mais pourquoi c'est toujours une prétention? Il y a des peuples qui ont l'or, voilà. Plus que d'autres, ben voilà. Et il y a des peuples aussi qui n'en reçoivent pas, par exemple, ben voilà. Il y a des peuples qui n'en peuvent pas en avoir comme avant, voilà. Et il y a ceux qui en ont de plus en plus et qui en ont toujours plus, voilà. Et il y en a qui en cachent beaucoup. Et il y a des lieux où c'est caché, et dès qu'on sait où est l'or, il y a beaucoup de choses qui se passent directement. Des gens qui bougent, il y a des esprits qui bougent, il y a des montagnes qui se déplacent, voilà, parce qu'il y a de l'or. Et en fait, j'aimerais vous dire, c'est pas loin cette histoire avec l'or là, où vous venez tous pour chercher l'or, parce que bientôt vous apprendrez quelle est la monnaie, ma monnaie, la monnaie de l'imam, c'est l'étalon or. Ma monnaie, c'est l'étalon or, signifie que vous devez me chercher, à un moment donné, vous devez me chercher, parce que j'ai quelque chose. J'ai quelque chose, j'ai quelque chose. Dieu m'a dit que j'avais quelque chose. Dieu m'a dit j'ai quelque chose. Voilà, si c'est ça. C'est Messie, hein, Messie que vous vouliez. Messie, Messie. Bah, c'est bien dit. Concernant m'a dit, c'est bien dit. Qu'il est Messie, si ça veut dire. Ça veut dire qu'il est Messie, ça veut dire qu'il est l'alliance de Dieu, l'alliance. L'alliance, une fois que c'est fait, ben, c'est terminé. Il y a le pouvoir en place. Donc il y a la connaissance, il y a les présidents qui le disent aussi, il y a le compagnon du messager de Dieu qui le répète tous les jours, que c'est l'imam Mehdi, et que donc je suis l'imam Mehdi. Puis après, il y a la force en nous de reproduire tout le Coran, voilà, de tout le reproduire en entier, oui, en entier. L'État, il ne veut pas encore protéger tout ça, parce qu'il veut dire qu'il y a quelque chose, il y a quelque chose. Je parle du Mahdi, il y a quelque chose. Je parle de moi, Allah, illallah. L'explication que je veux faire concernant les esprits qui sont du messager de Dieu sont une prophétie. Le lustre hein, qui comprend que c'est une prophétie. Dans le temps, la guidée passe loin, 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 loin. Passe très, très loin, très, très loin, très, très loin. Ça s'alimente le religieux, ça se fait aussi la maison de Dieu. Pas loin de chez vous, je suis Kim. Pas loin de chez vous, je n'ai pas manqué mon nom. Voilà, je n'ai pas manqué mon nom. Vous étiez pas loin de nous, pas loin de nous, pas loin de nous, de nous, de nous. Oui, vous étiez pas loin de nous. J'aimais bien cet état auparavant, j'aimais bien cet état. Les mix qu'il faisait, les mix, voilà. Les responsabilités, aussi les histoires qui étaient promises, hein, c'était des histoires promises, un temps qu'on promette l'histoire. Quand il y a l'histoire, on sait qu'il y a Dieu, voilà. On sait que c'est Dieu qui a la parole aussi, et qui met en avant l'État, voilà. Parce qu'il fonctionne par l'État pour montrer qu'il s'est passé. Notre religion, elle s'est passée. Notre peuple, elle s'est passée. Notre Dieu, voilà. Et là, en fait, vous devinez que c'est ce temps dont on vous parle. C'est ces mêmes religions. C'est aussi cette même vérité que Dieu a agi, qu'il a voulu mettre en scène son imam et qu'il a voulu mettre en scène sa religion
Puis il a voulu promettre qu'il y avait encore son imam. Son imam m'a dit: Maintenant que je suis cet imam, je prends mes dispositions pour ne pas vous revoir. Autant que je prends mes dispositions pour vous remettre des choses, voilà. Ben c'est incroyable ce qu'on me fait faire et ce que je fais. C'est incroyable. C'est incroyable. Si vous ne voulez pas que je vous touche, eh ben, ne faites pas la même partie. Voilà. Là. Ah, 6. Ah là, sectionne-moi tout ça. Là, il faut sectionner tout ça. Cette dounia là, il faut la sectionner en secteurs. Comme ça, on sait qu'est-ce qu'ils font dedans. On sait où on peut récupérer après. Le boulot, voilà. Eh ouais. Il n'y a pas de parquet, hein. C'est à chaque fois savoir présider, savoir présider l'islam, hein. Savoir présider l'islam. Vous n'allez pas m'éviter tout le temps, hein. Ce n'est pas tout le temps que ça s'est produit, cet islam, hein. Prophétisez Moussa si vous voulez, avec beaucoup de cœur, voilà. Vous sortez là, hein, vous sortez là, parce qu'on a parlé de Moussa et du cœur, vous sortez. Voilà. Vous évitez de me responsabiliser. On m'a dit, c'est moi. J'ai bien aimé cet état. Au final, ce n'est pas tant que je veuille vous dire, hein, ce que je vais rencontrer. C'est vous dire ce qui n'est pas arrivé. Vos petits papiers. Vos sermis. Vos sermons. Vos serviteurs, voilà. Vos serviteurs ne sont pas passés. Vos serviteurs ne sont pas passés. Tu veux savoir quel était l'objectif mondial? C'était de participer à l'œuvre. De dire qu'ils avaient participé à l'œuvre. Voilà, c'était l'objectif mondial. Dans l'objectif secondaire, promettre qu'il y avait une religion et aussi promettre que c'était Mustapha qui était le parti. Voilà. Comme tous les gens qui ont fait du bien autour d'eux et qui ont participé à la maison prophétisée. Voilà. La maison prophétisée, la maison de Mustapha. Mustapha, Mustapha, Mustapha. Mahat. Mahati, Mahati, voilà. Mec, la Mecque te dit de ne pas t'ordonner les choses, de les laisser te croire et de les croire à ton tour comme étant ton islam. Voilà, ton islam. Laisse l'islam vérité. Laisse l'islam en vérité. Voilà. Laisse l'islam en vérité. Ça, c'est sûr que ça sera reproduit. Et c'est sûr que ça fera tout le temps l'islam. Voilà. Le mérite, on sait ce que le mérite. On sait ce que Moussa voulait dire sur Mustapha, que c'était Messie. Que c'était Messie. Voilà, que c'était Messie. Et aussi que c'était Mounaf. C'était les Mounafikoun. C'était les Mounafikoun qui ne se soumettait pas à Mustapha, voilà, parce qu'en fait, et je suis en fait cette personne qui a lutté contre les Munafikoun, et en fait, les Munafikoun ne se soumettent jamais, quasiment jamais. Ils ne se soumettent quasiment jamais, et il y a une lutte tout le temps contre eux, jusqu'à ce qu'il y ait un dénouement et jusqu'à ce qu'on puisse dire qu'est-ce qui s'est passé. Et en fait, tu t'aperçois que ça ne finit quasiment jamais, mis à part quand on les a vus quelque part. Et quand on peut mettre un terme, par exemple, si c'était eux qui se confrontaient tout le temps à moi, par exemple, à l'imam, qui se confrontaient tout le temps à moi. Si je sais où ils sont, je peux y mettre un terme. Si je ne sais pas où ils sont, eh ben c'est tout le temps une lutte. Une lutte jusqu'à ce que tout, en fait. La discrimination et aussi l'opposition à l'imam disparaissent. Voilà, c'est ça.
En fait, pourquoi je vous dis c'est vrai qu'il faut lutter tout le temps contre les Monafikoun jusqu'à ce que l'opposition disparaisse. Vous me direz peut-être, on vient de me dire, pourquoi tu les laisses pas tranquilles tout simplement, qu'ils te laissent aussi. Mais en fait, ce qui arrive n'arrive pas. Voilà. On essaie de les laisser tranquilles et en fait, il y a une oppression constante. Il y a une oppression et ils reviennent tout le temps pour dire quelque chose et pour faire quelque chose. Donc au final, qu'est-ce que j'ai fait? J'ai élevé quelque chose. Je me suis élevé et j'ai dit qu'il n'y avait pas forcément ce qu'ils disaient et ce qu'ils voulaient. Voilà. Puis en fait, je les ai eus parce que j'ai gagné tout simplement l'affaire et j'ai gagné aussi d'autres choses dans le Dieu. Voilà, j'ai gagné d'autres choses dans le Dieu. Et ces choses que j'ai gagnées, ben, je les fais actuellement. Et en empruntant cette voie, j'ai mis de côté en fait les opposants. Voilà. Qui voulaient que j'aille tout le temps dans des lieux. Ils voulaient que je discute tout le temps avec certaines personnes. Ils voulaient tout le temps que je fasse des actions où ils diraient des choses, tout ça. Et en fait, je me suis élevé au-dessus de ces conditions pour faire plus grand, tout simplement, et pour après apporter plus grand. Voilà. Parce que quand on a beaucoup de dons et on a aussi beaucoup de vérité pour le faire, eh ben, on emploie ça au meilleur. Voilà. Et on le laisse pas se déprécier le bien, se déprécier le bien. Le bien qui est déprécié, en fait, c'est le bien à chaque fois on peut se faire utiliser. Et en fait, le bien peut être après parti, tout simplement, il peut partir. Parce qu'en fait, on n'arrive pas à produire, par exemple. On n'arrive pas à élever, tout simplement, la qualité que Allah a eue de nous donner du bien. Voilà. Et en fait, le bien, s'il est dans les intentions en plus de la prophétie, il faut continuer les efforts jusqu'à ce qu'on ait raison et jusqu'à ce qu'en fait, on arrive à apporter plus de vérité. Et en fait, dans cette voie-là, on est sur une voie qui mène une certaine connaissance. La connaissance, en fait, d'avoir raison aussi dans les sociétés, même dans le monde, voilà. Plus grand, même dans le futur. Avoir sa conscience du futur, c'est en fait avoir sa conscience dans le futur, qui est en fait protégée aussi et qui est à la fin présentée comme étant une explication de notre temps, voilà, et aussi une ressource pour que les autres puissent après s'en servir. Et si on peut vous laisser vous servir d'une grande ressource dès maintenant concernant les prophéties, on le fera, voilà. Ce n'est pas forcément un modèle capitaliste, c'est tout ce que je veux dire. Parce que le capitalisme, il promet toujours les ressources, il promet toujours son moyen d'y accéder, mais c'est un unique moyen après parce que vous êtes obligé de faire cette unique direction, voilà. En fait, elle présente à chaque fois un accord, vous le savez, pour que vous soyez d'accord, et une collaboration, pour que vous collaboriez avec le capitalisme. Si vous rejetez la collaboration et vous rejetez l'accord, en fait, vous prenez l'autre direction, et l'autre direction, vous trouvez aussi beaucoup de monde dedans, et beaucoup de choses à faire. Jusqu'à ce que vous cherchiez, en fait, celui qui voit au-dessus du soleil, parce que vous en avez marre. Celui qui voit au-dessus du soleil, et celui qui permet à tout de la religion de devenir permissible. Mais en fait, ça ne veut pas dire tout permissible. Qu'on permet par exemple le mal, voilà. Ça veut dire tout permissible, qu'on rend la religion qui est par exemple dans la loi qui permet aux croyants d'obtenir de la religion une croyance et une direction, une vraie prophétie, une vraie guidée au-delà de la société de mérite, au-delà des partis aussi qui toujours mettent un prix à la connaissance, qu'ils mettent toujours un prix à la connaissance. Ne mettez pas de prix à la connaissance si vous estimez tout simplement que vous avez trouvé une conscience qui est plus inspirée que celle qui met toujours une marque sur l'identité et qui élève finalement la considération de la personne et rend plus profitable par la suite le fait de la connaître, comme de connaître ce qui existe plus tard. Les bonnes relations peuvent se construire, mais pas le Satan. Voilà. Parce que c'est une boucle, ce Satan, c'est une boucle. Vous croyez qu'il a une marque, c'est
En fait, la marque qu'il utilise, le 666 pour vous avoir. À chaque fois que vous l'entendez, vous savez que c'est lui qui essaye de faire cette marque. Et en fait, pourquoi ne pas l'accepter, le 666? Parce qu'en fait, elle vous rend stupide. Voilà. Parce qu'elle vous rend quelqu'un utilisé et en fait, quelqu'un après qui ne peut plus rien faire. En dehors, en fait, d'écouter tout ce qu'on lui dit. En dehors de faire tout ce qu'on lui dit. Et vous devinez que c'est une forme de servitude. C'est pour que vous soyez comme des esclaves et que vous soyez en fait sous l'autorité d'un mauvais. Voilà, c'est pour que vous soyez sous l'autorité d'un mauvais. Et en fait, même s'il a des réponses, même s'il a des solutions, il vous demande des choses, de faire des choses mauvaises, vous le savez. Alors que Dieu vous demande de faire les bonnes choses et les bonnes actions. Et là, vous élevez en fait la règle, par exemple, que Dieu fait en son prophète, qu'il rappelle tout le temps, et il dit tout le temps qu'il faut se lever. Il dit tout le temps qu'il faut se faire croire aussi, pour que les gens soient après dans la certitude que Dieu a amené quelque chose ou quelque bien, pour qu'on puisse en disposer et après qu'on puisse aller vouloir que Dieu élève aussi nos œuvres et nos actions. Voilà comment ça se passe dans le prophète, c'est-à-dire dans l'esprit du prophète, voilà, savoir que nous avons connu et savoir aussi que nous faisons connaître ce que fait l'islam. Voilà, l'islam du prophète. Oui, l'islam du prophète, donc une terre très vaste, aussi un continent qui garde la prophétie, à la fin des temps, une raison qui se vaut, hein, qui se vaut, qui se vaut, une religion qui se vaut. Voilà. Et là, vous remarquez les haqq qui sortent, les vérités dans l'esprit. Il y a un veau, c'est le capitalisme. Et il y a un vrai prophète, c'est l'islam, c'est l'islam. Comment ça te prémédite? À chaque fois, tu profites. Hein? Il faut que je te tue pour que tu prennes pas mes dits. Ouais, c'est gentil. C'est un jus de détox. C'est merci. Voilà, c'est pour assainir ton corps. Salam alaikum. Salam alaikum. Allez, cet esprit, voilà. Cet imam là, voilà. Et votre bien guidé, votre bien guidé. Elle est très instruite. Très instruite. C'est une bonne compagnon, voilà. Elle n'est pas la seule, hein, compagnon, voilà, elle n'est pas la seule compagnon. Je suis bonne élève de Harmadi. Voilà, bonne élève d'Almad, tout à fait. C'est une parfaite élève. Rangez vos points maintenant, rangez vos points là. Rangez vos points. Avec les missiles. Je parle maintenant de l'Amérique. La Terre aussi qui fait, hein, qui fait connaître, hein, ce que j'ai fait. Mais c'est pas possible, c'est pas possible. Présentement, mes esprits, mon imam, voilà, pour croire tout à tout chacun, tout à tout chacun. Oui, voilà. Ouais. Oui, mon visage est bien guidé. La guidée de l'imam Mehdi. Là, je parle de l'adoration. C'est pour Allah. Voilà, rien de si bien. L'imam se sert de l'islam. On dit par exemple que l'islam aussi se sert de l'imam, oui. Pas loin de chez vous, ce sont des gras. Des gras. Des gras prophètes. Il n'y a plus de prophètes, hein. Ce sont des gras musulmans. Des gras musulmans. Gras.
Ils sont gras. Ils sont très gras. C'est un keim. Hein? Un keim. Bien, dis donc, ça me fait un peu penser à la Chine, cette histoire. À la Chine. La Chine, où est la Chine? Ben, ici, la possession du diable, qui est interdite en islam. Ben, ici aussi, les complots, tout à fait. Et les mauvaises destinées. Les mauvaises destinées sont les mauvais gens qui veulent vous faire avoir une mauvaise destinée. Et il y a aussi des pouvoirs qui peuvent vous faire avoir une mauvaise destinée si vous ne faites que les suivre. Là, je cite la Chine, qui visiblement n'est ni notre Messie, ni notre prophète. Alors, qui est la Chine? Voilà. Si elle n'est ni le Messie, ni le prophète, voilà. Qui est-elle? Vous dites, j'entends dire que c'est Constantinople qu'elle disait au loin. J'entends dire ça. J'entends dire que ça serait elle qui dirait ça au loin. Voilà. C'est probablement des croyants qui croient en même temps, là, qu'ils le font entendre, voilà. Dans le Ruh, ils font entendre tout ça. Que c'est au loin Constantinople qui se serait dit, voilà. Pourquoi Constantinople, hein? Pourquoi encore Constantinople? Après avoir dit la Chine, voilà. Un schmilblick pas possible, voilà, c'est ça. Là, je parle de Messie, voilà. Il y a des prophètes, oui monsieur, il y a des prophètes, il y a des prophètes, voilà. La Constantinople, là, voilà, la Constantinie, hein. Là je parle du marché. Et là je parle par exemple de la Hongrie. Voilà, c'est pas loin, la Hongrie n'est pas loin, en effet, du Messie n'est pas loin. C'est pas mal trouvé la Hongrie, hein. On n'y songe pas tellement, mais c'est pas mal trouvé. Ça fait un peu entre la Russie, la Turquie et l'Europe, la Hongrie, voilà. En fait, ce qui s'est passé, c'était l'Ukraine, voilà, c'est ça qui s'est passé, l'Ukraine. Le responsable, hein. Là, je parle du peuple. Je parle du peuple. Peut-être c'est une responsabilité, ne cache pas la responsabilité. Là, j'invoque le Mahdi. Voilà, c'est ça. Voilà, c'est ça, ça. De notre explication, il y a un sage. Un sage, voilà. Musulman, c'est ça. J'ai des musulmans. Et les musulmans. Constantinople. Ben oui, de la Chine à Constantinople, ça fait un long, monde, hein, ça fait un long monde, hein. Bonjour. Les jeunes sont toujours là à dire bonjour. Ils sont très bien ici. Les jeunes, les plus jeunes sont très bien ici. Toujours, ils sont très bien. Ben là, ce sont eux. Ils font... ils font un sourire, voilà, ils font un sourire. Pas longtemps, hein, pas longtemps. J'aime même pas tout dire à l'avance, hein. La chaîne que j'ai faite, en fait, elle est protégée, ma chaîne, elle est protégée, voilà. Elle est protégée combien de temps?
combien de temps elle est protégée. Celui-là, hein, celui-là, voilà, celui-là. C'est pas protégé très longtemps. Hein. C'est protégé, je pense, un homme, c'est tout, le protège, c'est tout. Allez, voilà. Mais je n'ai pas, en principe, besoin qu'un homme me protège. Hein. Je ne l'ai jamais vu, cet homme-là, qui me protège. C'est qui me protège? Y a-t-il un homme qui me protège? Mais il n'y a personne qui te protège, c'est rien du tout. Facile hein, de dire qu'on protège quelqu'un, c'est facile. C'est très facile, c'est très facile. C'est très facile. Allez, voilà. Moi aussi, je le disais souvent parfois. Hein. Oui, je protège. Mais si j'ai besoin d'être protégé, alors comment je peux protéger? En étant moi-même protégé. Mm-hmm. Donc en ayant la double protection. Là, c'est une porte double de protection. J'ai entendu parler d'une porte. Une porte du messager. Une porte du messager. Mais oui, c'est Messie que je reconnais. Ah, là je me réveille. Ah. C'est la circoncision. J'entends parler de la circoncision. L'esprit de l'esplanade. Voilà, maintenant on est en Palestine. Les cœurs. Les cœurs. Les cœurs. Le mai, s'agit d'Allah. Oui, il m'a fait plaisir. Allez, voilà. Mustapha, voilà, c'est ça. Et puis, j'en sais rien si on vous a guidé ou pas. J'en sais rien si vous avez été guidé. J'en sais rien aussi si vous avez été cru. Si on vous a cru, voilà. C'est Messie qui est cru, hein. Messie qui est cru, il est cru, hein, il est cru, il est cru, il est cru, il est cru, il est cru. C'est un homme. Allez, qui me protège? Ben c'est Moussa qui te protège, c'est Moussa. Moussa te protège. Qui est le Mehdi Mohamed? Mohamed. Mohamed. Noah. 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 Mohamed. Mohamed. Mohamed, Mohamed, voilà c'est ça, Mohamed, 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 voilà c'est ça. Ouvrez vos livres d'histoire, sermonnez-vous jusqu'à ce que vous arriviez à lire cette histoire. Ne vous l'ai-je pas dit que j'étais Mehdi? Aïwa. Dans l'imam. Mehdi. Voilà, si c'est ça qu'il faut dire. Explique-moi ta connaissance des prophéties. Ta connaissance des prophéties. Ma connaissance des prophéties est en fait l'esprit, voilà, et l'imam, oui, et le très miséricordieux, voilà le très miséricordieux ma connaissance. L'histoire, ah, l'histoire est ta connaissance, oui. Les prophètes sont ma connaissance, voilà. J'ai beaucoup de connaissances si je les cite. Hein. Le Coran, voilà, rien ne se vient de pas citer ta connaissance. La Torah, oui, c'est ma connaissance.
La Bible, oui, c'est ma connaissance. Le Zabour, oui, c'est ma connaissance. Arrête, arrête, mais ça va. Internet, oui, c'est ma connaissance. Aïe, elle m'a dit, oui, c'est ma connaissance. Voilà, vous avez la vérité. La prophétie qui me suit, la prophétie qui me suit. Moustidi, Muntetir. La Kiyama est ma connaissance, voilà, c'est ça.